Mwaramutse neza nanone nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu aho muherereye hose hirya no hino ku isi, turabaramukije tunabaha ikaze nga kuri ino mbonesha kuri ya channel yanyu ya Burundi News TV, mbonesha kuri imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru aba ariko aragaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turabaha ikaze muri kino gitondo cyo kuwa Mungu, by'umwihariko aho tugiye kurabira hamwe amakuru yihuta ariko aragaruka ku bikomeje kugenda biravugwa. Turagaruka ku makuru ariko aravugwa mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino ku isi, aho by'umwihariko turi kuri wa Mungu nyine ku igenekerezo 29 ukwezi n'ukw'icenda umwaka hano 2024. Turabahaye ikaze mwese. Dore ingingo nkuru nkuru rero turaza kugenda turagaruka aho ngaho muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Hazindutse havugwa yuko rero by'umwihariko umwe mu basoda b'igisoda c'u Burundi rero asanzwe akorera ngaha mu gisagara ca Bujumbura yaje guturikanwa n'igisasu cyo mu bwoko bwa grenade. Ni mu gihe gushika ubu ngubu rero by'umwihariko hatari hamenyekana neza uwo aba yarateze icyo gisasu, ariko amakuru yihuta adafise ivumbi akomeza kugenda aradusumira tubwira yuko rero n'ubundi hari hamaze iminsi haribonekeza ibisasu bigenda biratorwa hirya no hino, cane cane ngaha mu gisagara ca Bujumbura ndetse no mu nkengero z'aho ngaho. Mu minsi iheze kandi narababwiye inkuru ivuga yuko rero ibisasu byinshi cyane bikomeje kugenda biribonekeza, cane cane ibisasu byo mu bwoko bwa rokete bisanzwe birarashishwa hifashishijwe imbunda yo mu bwoko bwa RPG. Icyo gihe rero amakuru yavugaga yuko rero abasesanguzi n'abandi bakurikiranira hafi ibibera nga mu gihugu cacu c'u Burundi by'umwihariko bemezaga neza yuko rero ibisasu ndetse by'umwihariko n'ubugizi bwa nabi bukomeje kugenda biriyongera. Ibi rero byaje kugenda biratera umutima uze mu gihe n'ubundi n'umutekano utifashe neza nga muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Bivugwa ko rero uyu nguyu yaje guhita yitaba Imana mu gihe abandi bari bamwegereye harimo n'abasivili bashika kuri babiri baje kugenda barakomereka, bakaba bariko baritabwaho n'abaganga. Amakuru yihuta aravuga ko rero by'umwihariko hatanguye igikorwa cyo gusaka inzu urugo ku rundi, ariko bikaba ari akamaramaza ndetse n'ibintu biteye ubwoba bikomeje kugenda biribonekeza cane cane nko kuri uyu wa Mungu, nk'uko amakuru akomeza kugenda nk'uko bikomeza kugenda biradushikira canke se nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ku munsi w'ejo kandi haheze hakomeje kugenda haravugwa amakuru akomeye cyane avuga yuko rero by'umwihariko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD by'umwihariko waje kwakira abanyamuryango cyangwa se abanywanyi babo bashasha bashika ku 5555 rero by'umwihariko bari baherereye nga mu ntara cyangwa se mu gisagara ca Bujumbura. Akaba ari umuhango waje kugenda witabirwa n'abategetsi bagiye batandukanye, haba urongoye intara cyangwa se urongoye iki gisagara ca Bujumbura ndetse n'abandi bagiye batandukanye nk'uko bikomeje kugenda biragaragara, ndetse n'umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Aba baje kugenda baratanga ubutumwa bukomeye cyane kuri bano banywanyi bashasha binjiye, ariko kandi abasanzwe batavuga rumwe n'ubutegetsi bakaba bariko barakubita agatoki ku kandi bavuga yuko rero by'umwihariko abo banywanyi bose bariko barinjira muri CNDD-FDD aba bariko by'umwihariko baratewe ubwoba ndetse n'impungenge nk'uko bikomeje kugenda biragaragara, ndetse bakaba bavuga ko rero babangamiwe n'imyitwarire y'ugwaruka rubarizwa muri CNDD-FDD ruzwi nk'imbonerakure, ndetse n'uburyo by'umwihariko amategeko yihahagaze by'umwihariko y'uyu mugambwe uri ku butegetsi, bakaba bariko bakomeza kugenda barasaba inshuro nyinshi yuko impande zombi cyangwa se imigambwe yose yo kubahana by'umwihariko mu gihe ariko himirijwe amatora mu gihugu c'u Burundi. Turagaruka mu karere k'ibiyaga binini turabera hamwe rero bikomeje kugenda biravugwa by'umwihariko muri Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo, mu nyuma y'uko rero hamaze iminsi haravugwa ingwano, ariko bamwe bakaba bavuga ko ari ingwano zidafite icyo zivuze ndetse ari ingwano zigendanye no kujijisha gusa. Hari amakuru avuga ko rero by'umwihariko ku mugwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ku munsi w'ejo by'umwihariko General Major Peter Shirimwami Nkuba asanzwe arongoye iyo ntara ndetse n'abandi bategetsi bagiye batandukanye biganjemo abahagarariwe n'abawazarindo ndetse n'aba FDLR ndetse n'abandi bo ku rundi ruhande, by'umwihariko bahuriye by'umwihariko mu nyubako imwe n'imwe bagenda bariyunga ndetse bongera gusinya amasezerano agendanye no gufatanyiriza hamwe ibikorwa bigendanye no guhangana n'umuhari wa M23 nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Turagaruka ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa hirya no hino ku isi, by'umwihariko ndabaha ikaze mwese nshuti banywanyi b'ibiganiro byacu. Abazindutse muratwumviriza aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye, turabaramukije. Abatanguye kwitegura bajya mu mashengero agiye atandukanye, abagezeyo, ndetse mwese turabahaye ikaze ngaha kuri Burundi News TV, mbonesha kure imwe rudende ibandanya kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta agaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi. Niba twumviriza uri mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, turaguhaye ikaze by'umwihariko. Niba kandi utwumviriza uherereye mu bindi bice bigiye bitandukanye ngaha ku mugabane wa Afurika canke mu karere k'ibiyaga binini, mwese turabahaye ikaze cane. Abatwumviriza kandi nanone muherereye mu bindi bice bigiye bitandukanye, haba ari ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, mwese turabifuriza kumererwa neza cane. Nimba ari ubwa mbere by'umwihariko ugeze ngaha, niba ari ubwa mbere ugeze ngaha by'umwihariko kuri ino mbonesha kure yacu ya Burundi News TV, byonda ko handitse s'abonner by'umwihariko, ubundi utange igitekerezo, by'umwihariko ukande areke kugira ngo amakuru n'ibiganiro byacu bijye binaragushikaho by'umwihariko mu buryo bworoshe cyane. Turabahaye ikaze mwese by'umwihariko. Rero reka amakuru tuyatangurire ngaha muri kino gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru by'umwihariko iteye ubwoba cyane, ikomeje kugendera kuri umutima abatari bakeya muri kano gatondo, ikomeje kugenda irasakara. Ni inkuru igendanye n'isanganya rero y'igisasu cyo mu bwoko bwa grenade cyaje kugenda by'umwihariko kiraturikana umwe mu basoda mu ngabo z'u Burundi. Bivuga ko rero yari umwe mu bantu bariko baracungera umutekano, akaba ari muri rino joro ryakeye rishira nyine kuri kino cyumweru. Amakuru avuga ko rero abandi banyagihugu rero by'umwihariko bari hafi aho ngaho by'umwihariko muri iryo joro baje kugenda barakomereka bashika muri batatu, ariko uwo musirikare akaba yaje kugenda ahita apfa. Bivuga ko rero batazi neza uwo yakoze iryo shano, ariko kandi ibingibi akaba ari bimwe mu bintu bikomeza kugenda byerekana yuko ngaha mu gihugu c'u Burundi hoba haramaze kugenda hinjirirwa n'abaterabwoba cyangwa se abandi basanzwe babarizwa mu bindi bikorwa bigiye bitandukanye. Ni mu gihe mu minsi iheze nabwo rero twagiye turagaruka ku makuru akomeye cyane avuga yuko rero by'umwihariko hamaze iminsi haratoragurwa ibisasu bigiye bitandukanye, haba ibisasu byo mu bwoko bwa rokete by'umwihariko bisanzwe biraraswa hifashishijwe intwaro yo mu bwoko bwa RPG ndetse n'izindi zo mu bwoko bwa grenade. Ibi byose akaba ari bimwe mu bintu bikomeza kugenda biribonekeza. Abanyagihugu bongeye gukuka imitima ndetse bagaragaza ko bafise umutima uhagaze, bavuga ko batewe ubwoba ndetse bifuza yuko hokorwa amatohoza kugira ngo hamenyekane aba bihishe inyuma y'ibyo bikorwa, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta adafite ivumbi rero avuga ko inzego zijejwe umutekano ndetse n'amatohoza zahise zitangura gusakasaka urugo ku rundi kugira ngo barabe niba by'umwihariko ata muntu yoba yihishe hafi aho ngaho, cyangwa se ata n'umwe muri abo bantu baba bamaze kugenda barakora iryo shano yoba ari hafi aho ngaho. Ni mu gihe gushika ubu ngubu rero by'umwihariko inzego zijejwe iperereza zivuga ko rero zikomeje kugenda zirakora amatohoza mu buryo bukomakomeye cyane. Bujumbura by'umwihariko kuri uyu wa gatandatu uheze, igenekerezo rya 28 ukwezi kw'icenda umwaka wa 2024, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD rero nyeniteka Reverien Ndikuriyo araherekejwe n'umunyamabanga ntunganyabisata ajejwe intwaro ndetse n'amategeko, hakaba n'umuhetsi w'intara ya Bujumbura ujejwe kwigisha inyigisho z'akarangamutima, ujejwe kumenyesha amakuru rero umunyamabanga w'umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Bujumbura na biro yiwe, by'umwihariko abashinga amateka, abakenguruza amateka ndetse batowe ku ntara ya Bujumbura, ndetse n'izindi ndongozi zigiye zitandukanye zivuka mu ntara ya Bujumbura yagutse, yarateye iteka rero ibiro byo kwakira abanywanyi bashasha bashika ku 2555 binjiye mu mugambwe CNDD-FDD muri iyo komine ya Mpanda. Mu ijambo ry'ikaze rero, nk'uko bikomeza kugenda biribonekeza, ryashikirijwe na Alexandre Ngolagoze, yamenyesheje ko rero by'umwihariko muri abo banywanyi binjiye abarenga ku 1500 bavuye muri zone Musenyi ku mutumba wa Nyamabere, ku mutumba wari waratoye ku majwi ashika kuri 43%. Kubwiwe akaba yaratangaje yuko yifuza ko amazone n'imitumba yose muri iyo komine byo kwitwa iwabo w'umugambwe. Naho mu ijambo ryiwe rero, umunyamabanga mukuru rero w'umugambwe CNDD-FDD Reveriyano Ndikuriyo yarahamagariye abo bashasha binjiye rero guhabya abandi mu kuduza ikivi, agasaba abagumyabanga bose rero by'umwihariko kuryamira amajanja, aho by'umwihariko yakomeje kugenda arabasaba rero ko bakwiye gukora iyo bwabaga kugira ngo babashe by'umwihariko kurabira hamwe uburyo boshira iherezo ku bikorwa bigendanye n'ibikomeje kugenda biragaragara, cane cane by'umwihariko ibigendanye n'iyindi migambwe, aho yavuze ko rero bagomba kuzajya barayikanga. Ni mu gihe gushika ubu ngubu rero abandi bavuka abandi banywanyi b'indi migambwe bakomeza kugenda bavuga ko babangamiwe, ndetse by'umwihariko batewe ubwoba n'ibikomeje kugenda biragaragara, ndetse n'andi makuru akomeza kugenda aradusumira. Abatari bakeya rero bakomeza kugenda baradushikira cyangwa se baradusumira muri uno mwanya, bakaba bakomeza kugenda baratangaza ndetse banavuga yuko rero by'umwihariko amakuru yihuta akomeza kugenda aradusumira avuga ko rero inyigisho zo muri CNDD-FDD ziriko zirakura umutima abatari bakeya, ndetse bikaba binavuga ko rero abakomeje kugenda bari barizwa mu yindi magambwe ariyo mpamvu bakomeje kugenda barinjira muri CNDD-FDD. Ni CNDD-FDD rero yashimangiye yuko idashaka yuko hokwigishwa izindi nyigisho zitari iz'umugambwe CNDD-FDD, ngo uzofatwa arazigisha by'umwihariko azoca aranyuruzwa cyangwa se agandagugwe. Ibi bikaba rero byaratanzwemo amategeko cane cane no ku mbonerakure, ndetse no mu zindi ndongozi, cane cane izegereye by'umwihariko, cyane cyane izegereye abayobozi bakomakomeye cyane. Cibitoke, umukozi yagiye kwishyuza rero umukoresha wiwe, aho kumuha rero udufaranga twiwe yakoreye aca yikora ku biheko, amushuhurira rero kuri antene ya Lumitel, aho rero amaze amasaha ashika muri 5 ari hejuru ku gasongero mu metero zishika muri 60. Ni mu ntara Cibitoke rero, komine na zone Rugombo, ku mutumba wa Maramba ya mbere, aho rero hari mu Gatuguturu, hari kwigenekezo ya 28 ku munsi w'ejo Nyakanga umwaka wa 2024. Umusore yahora rero akora akazi ko gusya ubududu akoresheje imashini rero yahindutse babona adugagira rero by'umwihariko umunara antene y'ishirahamwe Lumitel iri kuri uwo mutumba nyine, inyuma yo gutongana by'umwihariko n'umukoresha wiwe bivugwa ko ari karuhariwe mu gukoresha amagendetenge cyangwa se mu gukoresha amarozi, nk'uko rero tubyiganirwa n'abari ngaho rero bizabereye. Ngo byose byatanguye aho rero uwo musore yamara iminsi atongana n'uwo mukoresha wiwe, amwishyuza udufaranga twe tw'amezi yakoze, by'umwihariko ataramenyekana igitigiri. Niho rero uwo mukoresha yavugaga ko rero azomuha igihano gikomakomeye cyane. Niko kubona rero uwo mwana w'umuhungu adugagira bukware kuri uwo munara, aca ahagarara hejuru mu metero shika kuri 60, nk'uko babandanya by'umwihariko babitwiganirira. Rero abo benegihugu bakibona ibibaye, by'umwihariko ngo baciye bihutira kujya kurondera uwo bikekwa yuko rero yoba yashuhuye rero uwo muntu, kuko rero bari basanzwe bamuzi ko ari kabuhariwe muri ibyo gukoresha ayo mahozi cyangwa se mu gutanga ishano. Bakimushikaho rero abo benegihugu bamurengera ko rero by'umwihariko n'amahiri baramuhondagura, ariko rero abajejwe umutekano baca barasa amasasi rero atari makeya hejuru kugira ngo bamureke, maze bamaze kumureka baca birara ku nzu yiwe, by'umwihariko barabomora mbere bagenda basahuye rero n'ibyari biyirimo byose. Hatungimana rero Adrien, umukuru rero w'umutumba wa Marambo ya mbere, aremeza ayo makuru rero. Ico yongeraho nuko rero abajejwe intwaro n'umutekano, harimwo rero by'umwihariko na buramatari w'iyo ntara, by'umwihariko banyarukiye kuhashika. Uwikekwa akaba rero yarahavuye yemera ko ari we yakoze, niko rero gusaba ko abantu bose bari ngaho bokwegerezwa kure kugira ngo ashobore by'umwihariko kurungutswa uwo muntu uwo nguwo yari yashize aho. Ahagana hejuru abatari bakeya rero barakomeza kugenda bashimangira ndetse bavuga ko rero ibintu byeze ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi biteye ubwoba, ibintu bigendanye no gutanga ishano cyangwa se by'umwihariko gutanga amarozi. Ni mu gihe mu minsi iheze rero hari amakuru kandi yavugaga yuko rero abana bashika muri babiri nga mu gisagara ca Bujumbura bari baherutse guhabwa ishano, ndetse abatari bakeya bakaba barakomeza kugenda bashimangira ko ibintu bikomeje kugenda biraguka ndetse birafasa iyindi ntera, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru kandi yihutsa ariko araturuka muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo aravuga ko ku munsi w'ejo hoba harabaye umuhango kabuhariwe, umuhango rutura wari urimwo abategetsi bagiye batandukanye, cane cane ababarizwa mu nzego zijejwe umutekano, abakuriye inzego z'amatohoza babarirwa mu mihari irimo nka FDLR, ababazani ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Abo bose bakaba bari mu gikorwa kigendanye by'umwihariko no kongera gusubirana ndetse by'umwihariko no kwiyunga hagati y'ingabo za Congo FARDC, abazani ndetse na FDLR, mu nyuma y'uko hamaze iminsi haravugwa ukurasana gukomeye cane. N'umuhango kandi witabiriwe na Generali Chiko Chitambwe ndetse n'abandi bagiye batandukanye barimo Fari Skambwe ndetse n'abandi bagiye batandukanye barimo nka Generali Peter Chirimwami Nkuba n'abandi bagiye batandukanye, indongozi zaturutse mu muhari wa FDLR ndetse no ku Bawazarendo, aho by'umwihariko bivugwa ko rero ibyo bitero bimaze iminsi biribasira Abawazarendo ndetse n'aba FDLR bivugwa ko byariko biragabwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo by'umwihariko kandi zarakomeje kugenda zirashimangira ko zibeshe ndetse by'umwihariko zikaba zarakoze ishano, ariko kandi abandi bakavuga ko rero by'umwihariko zabikoze nkana. Ni mu gihe rero aba FDLR bashika kuri 13 bafashwe, ndetse gushika ubu ngubu bakaba bagomba kurungikwa cyane, bakaba bagomba kurungikwa muri MONUSCO kugira ngo MONUSCO nayo ice irabarungika by'umwihariko ku ruhande, cyangwa se ice irabarungika ku ruhande rw'u Rwanda, bashe kuba bogarurwa mu gihugu c'ababanyi c'u Rwanda, bashe kuba bojyanwa mu kigo cy'igisoda ca Mutobo cyangwa se mu kigo gishinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikare n'abahoze ku rugamba. Ni mu gihe amakuru kandi yihuta akomeza kugenda aradusumira, akomeza kugenda arashimangira ndetse akanagaragaza neza ko abo ba FDLR bariko barasitakamba, ariko General Major Peter Chirimwami Nkuba akaba yaje kugenda abakurira inzira ku murima, avuga ko rero ibyo bidashoboka mu gihe byaba byaramaze kugenda biragaragara ndetse MONUSCO yaba yaramaze kugenda irabitahura. Icakora yaje kugenda avuga ko rero by'umwihariko mu nyuma y'iryo shano ryabaye ndetse n'ayo mabara, abagize uruhare bose muri ibyo bikorwa bakwiriye kuba bo biryozwa ndetse bakwiriye no kuba by'umwihariko bogizwa imbere y'ubutabera, ariko kandi bakaba bashize n'umukono ku masezerano kongera guhuza imikoranire. Ibi kandi bibaye mu gihe hamaze iminsi harasabwa yuko rero leta ya Kongo yo twitandukanya n'umuhari wa FDLR ugizwe n'abasize barakoze jenoside mu Rwanda mu mwaka w'1994, bakaba barahungiye muri Kongo. Benshi rero barashinzwa ko ariko bagira uruhare rukomakomeye cyane mu bibazo bigendanye n'umutekano muke ukomeza kugenda wibasira icyo gihugu, ariko kandi abandi bakaba bariko barashimangira ndetse bagaragaza neza yuko by'umwihariko Kongo ikomeza kugenda ibafata nk'imari ishushe, mu nyuma y'uko yanze kugenda ibivugana cyangwa se by'umwihariko ngo ibashe kuba iyo bashushubikanya ngo basubire mu bihugu baturutsemo. U Rwanda rukomeza kugenda ruvuga ko rero Kongo itazigera iraronka amahoro mu gihe izakomeza kugenda irakorana n'abo bantu, mu gihe kandi Kongo ikomeza kugenda ibafata nk'inkingi ya mwamba. Benshi mu bakomeje kugenda barava muri uwo muhari bagiye baratanga amakuru avuga ko rero by'umwihariko bigoranye yuko uwo muhari wosenywa, mu gihe gushika ubu ngubu abatari bakeya bakomeza kugenda baratangaza ndetse bakanagaragaza neza yuko rero by'umwihariko uwo muhari usanzwe urafatiye runini ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Si abo ngabo gusa, kuko no mu ngabo z'u Burundi rero by'umwihariko ngo bajya barajya gutangayo imyimenyerezo kugwaruka ruzwi nk'imbonerakure rusanzwe rurabarizwa mu banywanyi cyangwa se rusanzwe ari abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ibi rero byose by'umwihariko bikaba bikomeje kugenda biranashigwa cyangwa se biranasigasigwa na General Major Peter Chirimwami Nkuba arongoye intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Bivuga ko rero by'umwihariko ari umwe mu bantu bakomeje kugenda barashyigikira ibikorwa by'Abazarendo, ariko kandi ku rundi ruhande biravuga ko rero abasenateri ndetse by'umwihariko n'abadepite basanzwe baratorewe ngaha mu ntara Kivu y'Amajyaruguru bamaze iminsi barasaba, ndetse by'umwihariko baranatowe yuko abasanzwe barongoye iyi ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bose ndetse n'abayobora intara ya Ituri bakwiye kuba bokugwa muri ubwo burongozi, mu gihe banasaba yuko ibihe byashyizweho bidasanzwe bya état de siège byaca birakugwaho, dore ko ata kintu na gitoya byakoze, ata n'icyo byigeze bigeza ku banyagihugu. Ibi byose kandi by'umwihariko birajyana no kuba Tshisekedi aherutse gutangaza ndetse no kwemeza ko yoba yemeye kuzoshyira umukono ku masezerano ku bigendanye n'ibyo João Lourenço yoba yaragerageje kuba yaba yumvisha. Bivuga ko João Lourenço rero yoba yiteguye kongera kuganira na Perezida Tshisekedi ndetse na mugenzi we w'u Rwanda kugira ngo barabire hamwe uburyo boshyira iherezo ku mutekano mukeya ndetse n'amakimbirane bikomeje kugenda birabonekeza mu karere k'ibiyaga bigari. Ndashimiye mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu, twongere gusubira mu masaha ari imbere, mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza.